kerety zay zanak'olo miozatra maro olo miafatra maro koa ny zavatra vita na de malagna fankahita na Facebook na doa ile fankatiavagna fotoagna tsapoiziko tonga message fa de mbola gnana tsy mandeha nagnano test fô karaha hafahafa mbola tsy hoe hanankory nikoaka aby fôna direct nagnamemora soko magnanognano raha fatany babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e agnatina salo zalato e babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e mamasaka zariko dradrato e za zegny ozy voany sery asamboriagna dila loatra vavany koa zegny misy fery magnontany matetiky zataoko mampakerikery zagnare ekeky sitrapozigny fa tsisy olonane toromasia zô iegny falania koa anigny najary kamokamo tsy akaiky lagny matsaro manegniny tsy vitany zegny izy mitrete sambany vozara karaha ty raha ataon'olo aminjare azy mbola tsy aiziko positive babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e agnatina salo zalato e babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e mamasaka zariko dradrato e Só tô com os zangarandados que eu não sei pro este antifask MP ela amizay izy angalana fatrapofo tokony mitrotro eky system manankotsy rabenao koa reglanako tsy mety mandeha ale ataova destampagnandoko aity sofa babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e agnatina salo zalato e babanjazeky donko e za zegny mbola tsy paredy avekata satonjare ino e mamasaka zariko dradrato e zigny bratara fô